السلام عليكم ورحمة الله. Суаллар бар. Къатынгиши уьюнде иътикаф этсе саналамы дей. Иътикаф межитде болагъан зат, межитде Аллагь учун токътамакъгъа айтыла иътикаф деп. Шояйлы о къатынгишиге уьюнде иътикаф болмай, амма къатынгишиге межитге гелип токътагъынча уьюнде артыкъ гёрсете. Пайхаммар алайгьиссаламны шолай гьадиси бар: «لا تمنعوا إماء الله المساجد وبيوتهن خير لهن», أو كما قال رسول الله. Аллагьны къаравашларын гери урмагъыз межитлеге гелмекден деген. Амма оьзлеге чи яхшы уьюнде деген. Экинчи суалы: оьлюню къалгъан борч намазлары тёленеми? Тёленмей. Оразалары тёленсе тюгюл, намазлары тёленмей. Бу орусча язгъан. Муну суалы: оьлген устазлардан кёмек тилеме яраймы дей. Бу тарикъат ёлдагъыланы айыплап, тарикъатгъа къаршылар сёйлейген сёзлерден бу. Шу суал да шолайына геле. Тарикъат агьлюлер дагъы зияратлагъа барып, олардан тилей, шо ярамай, ширк бола деп, оланы лап айтагъан заты о. Мен эшитмегенмен. Аллагьдан къайры гишиден тилеген мен бусурман адамны эшитмегенмен. Сиз эшитгенмисиз? Гётерип къолларын да: «Гьей Мугьаммад, магъа савлукъ бер, мени гюнагьларымдан геч», — деп айтагъан гишини эшитгенмисиз сиз? Мен эшитмегенмен. Шулай ёкъ бугьтанланы тарикъат агьлюлеге такъмагъа тарыкъ тюгюл. Бары да устазлар да Аллагьдан тилей, оьлгенлери де, савлары да, пайхаммарлар да Аллагьдан тилей, малайиклер де Аллагьдан тилей, жан-жанывар да Аллагьдан тилей. Бары зат Аллагьгъа гьажатлы, бары да Аллагьны рагьмусуна гьажатлы. Бир-биревден тилейген зат боламы? Барыбыз да Аллагьны рагьмусу болмаса, бирев де къутулмай буса жагьаннемден, бирев де гирмей буса женнетге. Пайхаммарыбыз чакъы пайхаммар лап сыйлы адам айта буса: «Мен де гирмеймен женнетге, Аллагь рагьму этип тюгюл эсе», — десе, шо англашылмаймы? Ислам динни маънасы англашылмаймы? Тарыкъсыз бош сагьаны, бош бугьтанланы сёйлеме тарыкъ тюгюл чю. Ширк, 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 ширк. Дагъы зат ёкъ, ширк. Ширк не зат экенни билме тарыкъ башлап. Тюз англама тарыкъ башлап тарикъат тутгъан адамланы ёлун. Бирев суал эте. Зугьаллар булан истихара къылмакъ, зугьаллар булан истихара этмек нечик бола дей. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан истихараны намазы да бар, дуасы да бар. Зугьаллар булан деп ёкъ. Зугьаллар бизин Пайхаммар алайгьиссаламны заманында бир де болма да болмагъан затлар. Билме сюеген адамгъа зугьан деген зат артда чыкъгъан. Шо саялы шо Пайхаммарыбыздан гелген кюйде этсе, шо истихара бола, этмесе болмай. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген: «Эки ракаат намаз къыларсыз», — деген, «шону артындан шу дуаны охурсуз», — деген. Шо дуасы да бар токъташгъан китапларда, гьадис китапларда, Бухари, Муслим йимик. Она шодур истихара. Шону этип, сонг артда шо этме сюеген затынга урунасан, шо Аллагьны ягъында маслагьатлы буса, Аллагь шону къурашдыра, тюгюл буса къурашдырмай. Муна шу биз билеген истихара. Къабурдан отланы тайдырма яраймы деп суал эте. Къабурдан отланы тайдырма ярай, къуругъан отланы. Къабурну уьстюнде яшыл от буса, тайдырма ярамай. Неге? Шо яшыл отдан, шо яшыл от, къурумагъан от Аллагьны эсгере, шондан шо къабурдагъы гишиге кёмек бар. Шо саялы яшыл отну тайдырма ярамай. Амма къабургъа гетеген тамурлары булан терек бар буса, тайдырма тарыкъ. Къабургъа барып, сюекни къозгъайгъан тамурлары булан терекни тайдырмагъа тарыкъ. Устаздан алгъан къуллукъну намазы ёкъ кюйде юрютме яраймы, дей. Намазы ёкъ кюйде Къуран охума да ярай чы, тиймеген сонг Къурангъа. Шо саялы ярай. Сонг бирдагъы адамлар шо устаздан алгъан къуллукъну не зат экенин англамай. Устазгъа къуллукъ этебиз деп тура. Аллагь сакъласын. Устазгъа къуллукъ этсе, адам капир бола. Бир Аллагьдан къайры гишиге къуллукъ ярайгъан затмы? ومن يشرك بالله дагъы فقد ضل ضلالا بعيدا, дей Аллагьу Таала. Аллагьгъа ортакъчы тутуп, Аллагьдан къайры затгъа къуллукъ этсе, дагъы уллу йыракъ кюйде адашгъан адамдыр деп айта. Устаз берген къуллукъ сагъа Аллагьгъа эт деп берген къуллукъ. Шону тюз англагъыз. Аллагьгъа этесен. Сагъа устаз бере, ла илагьа иллаллагь деп айт, дей. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم деп айт, дей. Астагъфируллагь деп айт, дей. Шулар бары да Аллагьгъа этилеген къуллукъ. Аллагь буюрса, бугюн 15-инде август айны 2008-нчи йыл ваъзабыз валилени караматларындан болажакъ. Валилер Аллагьгъа ювукъ адамлар. Аллагьны да сюеген, Аллагь да оьзлени сюеген, Аллагь айтгъан кюйде юрюйген, шолай адамлардыр валилер. Шоланы Аллагьу Таала сыйлап, шолагъа карамат бере. Караматны маънасы сыйламакъ деген маъна. Ай, шолагъа байлавлу бир аламатлар, бир болмайгъан зат болуп къала Аллагьны къудраты булан, шолагъа байлавлу. Караматны маънасы шо. Шолардан бир аламатлар болмакъ, шолагъа байлавлу. Шу бизин ислам динде карамат деген зат мекенли токъташгъан гьакъ затдыр. Пайхаммарланы къолундан чыгъагъан аламатлагъа, пайхаммарлагъа байлавлу аламатлагъа муъжизат деп айтыла, карамат деп айтылмай. Валилени, пайхаммар тюгюл адамланы къолундан чыгъагъан ишлеге, шолагъа байлавлу болагъан шолай аламатлагъа карамат деп айтыла. Масала, токъташгъан бир нече шолай караматланы эсгерейим сизге. Огъар, караматгъа, гьеч шек бар зат тюгюл. Муна алайыкъ Хубайб деген Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы, радияллагьу ангьу. Шу Хубайбны капирлер пленге алгъан болгъан. Шоланы къолунда пленде заманда бир де юзюмню вакътиси болмагъан, шо адам юзюм ашай болгъан. Аллагьу Таала шогъар ёкъ ерден юзюм болдуруп, юзюм ашай болгъан, шо адамлар гёреген кюйде. Шу токъташгъан, бу герти китапларда бар зат. Сонг бу да бар Сагьигьул Бухарилерде. Абубакар, радияллагьу ангьу, къонакълары булан дагъы салынгъан тепсиден ашагъанлар, ашагъан сайын дагъы тюбюнден таба кёп болуп, шо ашайгъан заты арта болгъан. Шолар ашама башлагъынчагъа шо тепсиде бар аш ашап битген сонг кёп болгъан. Шу да Сагьигьул Бухарилерде бар, токъташгъан зат. Карамат шу. Шугъар айта карамат деп, аламат. Яхшы адамлагъа болагъан аламатлар. Муна бир дагъы Умар ибнул Хаттаб, радияллагьу ангьу, Умар асгьаба халифа заманында бир асгерни йиберген, дагъы Сарият деген гишини баш этип, шо асгерге. Умар Мадинада, Мадина шагьарда хутба этип турагъан заманда, муна шулай, мени йимик шулай хутба этеген ерде хутба этип турагъан заманда, бирден Умар: «Гьей Сария, тавгъа багъып, тавгъа багъып сыйыныгъыз», — деп къычырып йиберген. Сонг шо асгерден адам гелген заманда сорагъан, сорагъанда айтгъан: «Олар шулай душмангъа ёлугъуп, бизин тоза тура эди. Шо заман тавуш гелди: „Гьей Сария, тавгъа сыйыныгъыз, тавгъа сыйыныгъыз“, — деп, барыбыз да эшитеген кюйде тавуш гелип, шо тавгъа сыйынып, шондан утдукъ шоланы», — деп айтгъан шо асгерден гелген адам. Бу нечакъы йыракъ ердеги бир асгер, бу Мадинадан туруп, Аллагьу Таала бугъар шону, Умаргъа шо караматны этген, гёрсетген, шолай болгъан шу ишде. Шу да токъташгъан зат. Саид, дагъы Саъд ибну Аби Ваккъас, бу да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы. Буну дуа этсе, Аллагь дуасына жавап бермей къоймай болгъан. О саялы адамлар бугъар дуа этдире болгъан. Шону ортагъа тюшюп, олар Саъд ибну Аби Ваккъасны дуасы къабул бола деп дуа этдире болгъан. Сонг артда бу уллу болгъанда оьзю гёрмейген болуп, сокъур болгъан. Бугъар айтгъанлар: «Сен халкъгъа дуа этип, даим Аллагь жавап берип тура, сагъа дуа эт гёзлеринге», — деген. Бу айтгъан: «Аллагьны къадарын мен кёп сюемен, магъа къайтып гёреген болгъандан эсе этмеймен», — деп айтгъан. «Мен Аллагьны къадарына разимен», — деп айтгъан. Оьзюгъар этмеген. Шо оьзюгъар этсе, бир Аллагьны къадарына разисилик болагъан йимик, шо этмеген оьзюгъар. Саид ибну Жабир, бу да асгьаба, радияллагьу ангьу, бу да дуасына жавап бериле болгъан муну. Дагъы шугъар Гьажжаж деген зулмучу пача болгъан, шо азап берип оьлтюрген шу Саид ибну Жабирни. Дагъы шу дуа этген буса, муну дуасын Аллагь къайтармай болгъан. Шо Гьажжаж оьзюню оьлтюргенче бу дуа этип, Гьажжажны гьалак этдирип бола болгъан бу, Аллагьу Таалагъа дуа этген буса, этмеген. Амма шулай дуа этген: «Менден сонг, Аллагь, шу Гьажжажны биревге де сен заралын тийме къойма», — деп дуа этип, Гьажжаж шуну оьлтюрген сонг, аз да къалмай Гьажжаж оьзю де оьлген. Шону дуасын Аллагь къабул этген. Гьали, гьалиги вакътиде, ювукъдагъы заманда болгъан караматлардан эсгерейим сизге. Дагъы Агъачавулда Валигъыз деп зиярат бар, билесиз. Шону шу гьукумат гелген заманда комсомоллар деп бир жагьиллени йиберген булар, бузма тарыкъ шону уьстюндеги уьйню деп. Шону бузма баргъан адамланы атларын айта агъачавуллар. Булай сав юртгъа белгили зат бу. Дагъы уьч адамны айталар. Мурза, Абдулмуъмин, Жалалутдин деп уьч адамны айта. Шулар барып, шону уьстюнде темир тутулгъан гьалкъасы бар эди деп айта. Онда уллу адам бар, Гьажимурат деп, 80 йыллар болагъан. Ону хабарлатдым. Башгъаларын да хабарлатдым. Бары да сав юрт билеген зат дей. Дагъы шулар шону бузуп, уьстюн ачып гелгенлер. Шулар бузуп, уьстюн ачып гелген сонг, шулагъа аврув тийген. Барына да аврув тийген шуланы. Шишип шулар, шулай авруп, сонг артда адамлары барып, Валигъызны уьстюне Аллагьдан тилеп, шулардан геч деп, шолайына ачылгъанлар. Шу сав юрт билеген аламат. Сонг Таргъуда къади болуп турагъан гиши бар эди, Арсали къади деп. Хыйлыларыгъыз таныйсыздыр, уллулар. Мен де таныйман. Аллагь рагьмат этсин, яхшы гиши эди Арсали къади. Халимбек авуллу эди. Шону хабарын оьзюню къызындан, авзундан эшитгенмен. Къызы Рагьимат деп гьали сав къызы бар. Шогъар бир-эки керенлер айтдырып тураман шону. Булай мен эшитип ону, артда шо къызына барып сорадым. Шону хабары шулай. Муну булан бирче бу гьукумат гелгинче охуйгъан агъачавуллу болгъан, зат деп, Биймурат деп. Биймурат деп агъачавуллу болгъан. Бу дагъы бу янгъа айланып къалгъан бу гиши. Бу артда гьукумат гелгенде буланы зарына, ишлерине тюшюп айланып къалгъан. Сонг бу Арсали къадиге ёлугъа Шурада, Шурада тура болгъан Биймурат. Шурада ёлугъуп, булар баягъы лакъырт эте булар. Сорашып лакъырт этген сонг, дагъы ишинден, гьар затындан сорай: «Олла, мен булай ишлеймен, палан ишдемен. Дагъы сен де булай грамотный адам эдинг, бу гьукуматны ишине тюшгенмисен?» — деп булай сёйлей булар. Валгьасыл, артда да булар лакъырт эте туруп, бу айта Биймурат Арсали къадиге: «Я сен гьали инанамысан шо затлагъа? Шо устазлар къабурунда чиримей деген, шулай затлагъа гьали инанамысан?» — деп айта бу. «Бакъ, сен инанмаймысан дагъы?» — дей Арсали къади. «Олла, инанмайман, тарыкъсыз юммакълар. Чиримей боламы оьлген адам?» Я, бу зат эте бугъар: «Я, сен тарыкъсыз аны сёйлеме», — деп. Бу айта: «Мен, — деп айта, — тангала актив адамлар да алып, мен гелип къабурун ачажакъман, — деп айта, — Абдурагьман Сугъурини. Файтон булан гелип, сени де алып бараман, Арсали къади Халимбек авулда тура. Мен сен шо ялгъанларыгъызны мен сизге гёрсетежекмен», — деп айта бу. Бу Арсали къади: «Яр, къайдан да бу балагьгъа къаршы болдум мен», — деп, бу бек къыйналып, гечени узагъында юхламай къыйналып: «Эй, бу балагьгъа бу болуп къалгъан. Мен себепли гьали бу устазлагъа, бу уллу, бу къутсуз ишлер болажакъ деп къыйналып, бу адам дагъы эртен намаздан сонг дуасында болгъан Асали къади, оланы алдындан оьтеген сокъмакъ болгъан. Бек алгъасап, шондан геле Атетей деген къатын. Не иш бар дей, эртен тез. Ола Биймурат оьле къалгъан, шону айтма бараман, къардашы Гьажимуратгъа айтма бараман, гече Биймурат оьле къалгъан дей бу. Арсали къади ял болуп къалдым деп айта эди. Шонча къайгъыгъа тюшюп турагъан адам, Аллагьу Таала шолай этип, шо гече шо адамны Аллагьу Таала тайдыргъан. Шулай валилер булан, Аллагь сакъласын, валилер булан яраймы? Бизин устазыбыз Магьаммат Амин, къаддасаллагьу сиррагьу. Бир гезик Абдулла гьажи Паравулда къади болуп ишлеп тура. О бизге гелип, жагьил заманыбыз, ону булан Паравулгъа гетме сюйдюм мен. Анабыз рази болмады барма, онда гече къалып къалма сюйдюм, рази болмады. Болмаса да, баягъы жагьиллик этип, тынгламай анабызгъа, шолай бардым. Онда Паравулда гече де къалып, артындагъы гюн Къаягентге Магьаммат Амин устазлагъа бардыкъ. Шонда къайтагъанда бизин булан машини Гьажи Юсуп деген гиши бар эди. Бу айтды: «Гьали Магьаммат Мухтар ихтияр этсе, биз бу гече Магьаммат Мухтарларда къалажакъбыз», — деди Гьажи Юсуп. О заман Магьаммат Амин устаз айтды: «Ула, Магьаммат Мухтар чы ихтияр этер эди, анасы бугъар ихтияр этсе», — деди. «Анасы бугъар ихтияр этсе, бу чу этер эди сизге ихтияр», — деди. Сонг гьажгъа бараман деп чыкъгъан гишини хабарын айтды, анасына тынгламай. Ону урлагъансан деп, къолларын гесип, бутларын гесип, шолай эшекге миндирип айландыра болгъан о гишини юртдан, урлагъан гишиге шулай этебиз деп. О айта болгъан: «Я, шолай сама айтмагъыз, анасына тынгламай чыкъгъан гишиге шулай этебиз деп сама айтыгъыз», — дей болгъан о. Шо хабарын да айтып, бурулуп, машинни алдында олтургъан эди. Артгъа багъып: «Дагъы, Магьаммат Мухтар, нечик болур сени ишинг шолай, ананга тынгламасанг?» — деп. Шу да шолай караматы болду Магьаммат Амин устазны. Шулар, валилер шулай герти Аллагьны дослар, гьакъ билмейген, яшыртын затны билеген адамлар, Аллагь билдирип. Булар булан оюн ярамай. Булагъа бек эдеп тутуп, буланы сююп, шолай турмагъа тарыкъ. Аллагь бизге оьзлени шапаатын насип этсин, я Аллагь. Оьзлени сюегенлерден этсин. Оьзлеге инкар болагъанлардан болмакъдан бизин де, бизин зюрриятларыбызны да Аллагь сакъласын. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.